He tiaki i ngā mate, he manaaki hoki i ngā whānau pani te mahi matua o ngā whare tiaki tūpāpaku. Engari, kua kitea e Te Karere he whare tiaki tūpāpaku e whakaaro nui ana ki te tiaki i te ora o ngā whānau i ngā hapori. Ko Haven Falls tērā e taka kai ana ma ngā tamariki, ā, kua whakaritea e rātou he taratī ā-hapori hei whāngai i te kaupapa. I toro atu tā mātou kaikawe kōrero a Te Rauhiringa Brown ki Haven Falls. He pātaka kai, he pātaka oranga. Ko te ngākau nui tēnei o te whare tūpāpaku o Haven Falls Poutama Tangihanga ki te ora i ngā whānau o te hapori. I ngā wā kua hinga anō tētahi o rātou whānau ki te mātau i tō rātou you know, taumaha e pā ana ki ngā, ki ngā kai i roto i wā rātou kāpata. Tērā te take ka whakatūria mātou i te, i te pātaka kai. Hō, e kite koe te harikoa o ngā tāngata, ngā tamariki ka mōhio e kai kei reira, e kite ana koe i te harikoa, ahakoa ko wai, hō, ko whai kai mātou, yum, yum, yum. Ko te taka i ngā kai tētahi atu mahi e pīkau nei e ngā kaimahi. Ka amohia ake ki ngā kura o te takiwā hei whāngai i ngā tamariki. Kite mātou i i ō mātou whānau e e pōhara ana ki ō mātou hāpori, you know, e try ana rātou te te kimi kai mō tō rātou mō rātou tamariki kia haere ki te kura. Kei a rātou te wairua aroha e mahi ana i ēnei mahi. Oh, mā mea tērā ka taku aroha ki a mea. Ko te tuatoru o ngā mahi hāpai a te pakihi nei, ko te whakatū taratī ā-hapori. Paiheneti ō mātou pūtea i whiwhi ai mai ngā whānau mō ngā tangihanga, ka hoatu ki te Community Trust hei, hei rauemi mō tō tātou whānau, kia, kia hokona ētahi mea mō mātou whānau. Nā wai i rangatira, ka rangatira kē atu. Ka hokona mātou ngā pūtu rīki mō Tāmati, ka, kātahi anō ka, ka haere a Tāmati ki te whare o Haua hoki. Nā Nana Judy ka peita tana whare, nā Nana Judy tunu paraoa mō Mere, koirā ngā, ngā hia o mātou kia, kia hiki ai ngā, ngā hāpori, kia tiaki rātou anō i a rātou. Te whakatinanatanga o te kōrero, nāu te rourou, nāku te rourou, e ora ai te iwi. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.